Naga film tho ho hi, khat khu suitcase film khat ati kit uvin. Pastor LS Paul in, gospel khol in ti, khat a bol in ti ho. Ahung introduction kipat na pat na suitcase ka khai a, kichai chan ka khai a hin na. Gospel khol in a cha Pathen thusei a i vasa in suitcase ka khai, ka khai a, kichai chan ka khai le. Hiche jong khu tu chan in hin, ama khun mun, amun mun a show a bol in, ahivang kei chu ka jachat hin. Ka jachat kati le, a producer pa nom mo sa, asa mei tin hi jong le. Film kiti hi, eiho hin, eiho bou i vet nom hi tapon na. Tulai hi YouTube khang ahi tan, ahilou le ipi ipi ham, any online streaming app tamtah um ahi tan, hichu eiho bou i vet talou, jat dang in jong ahin vet ahi, ahi phat na hin. Mi bolna ho hi ka lungkim thei behseh tapon na. Min abol le hi mi hin sum muna ding jong neo khat ahi hin. Athei chan a hi abol doh ka mu lou ta che. An pu roi. Shillong a ka kan bol u le. Tai sum khulang pe ka sem ka accident kit u chu chi chung hu. Keima hin ka kigel na hi, a la khat hi kikap chai ding kana ti hin na. Ei gel ta in ka chi u le hin. Ka chi uva pat na hi, Shillong Cherrapunji ho, chilang a ka kap u nu hin. La khat nei hin ngai ji am to hon chu ho, film a, Laigil Changsa ka sen jia, jia lut di kana ti u hin na. Dao jong a kinei lou mong mong hin tin. Ka chi uva pat nin hin Jimny thasa khat. Hiche hon ka chi u le ka accident min lampi a, min ei tat uvin na. Aning khat ahi nu le, hiche chu ka accident pha tauvin, mut thiri a ka chi u le hin. Ka chi u le, Manja ka pha uvin hon kei Audi a chun ka accident kit in ka ta tal de he. Hiche film ka tho diu va ho, ka budget nu ho, ga kisei ta le, ka suhset mai mai ho to, kipa le lakh 20 val ka suhlut hin na. Hiche chung va ho, midang khat hile, imacha a chi pei talou ding, a struggle nan ti ji va chu kan sei hin na. Hahsat dan chu, film khat kibol a hahsat genthei hung kithoh dan nan chu. Hiche ka chi nau va hi sum tampi kan seng u, kan seng chai va hi hahsat a kan kap doh kit nu. Ka kap chai va ka hung kile uva jong hi. Hiche langa film ka jop got u le. Ka actress ho. Actress ka sei jouse jong. Iti sei ding ham na. A boina neo neo an tu tu le actress jong hi bel thum ham khat kan khel kit ni na. Ka film bol hu. Ha ka sa tho ve. Theng bana sei ding in chan. Eiho, eimite ho hi, actress hon jong ajah da nom le jah da tauvin tin. I kihet them pouve, i kihet them pouve ka ti jing e. Ajeh chu, producer hi eiho in sum ka suhmang jat ka le mu ding ahi kiti talou ahin na. Ipi ti i bol uva le, mi nung i phah uva, mi bol thabang a hi, min an vet le avet nom a, mi toh level them a i kibol doh ding ham ti hi, mi i lunggel hi chu. Ahinla, i cho chom tapon, sum tamtah a kiseng chu, athum in, achom in chi ta le, actress a i man ho hin, tom ngai tah in akichai chan hi, ei panpi thei jiu le na. Chuvang hi, actress ho ka chona hi. Tuni lha hi ka sei nga nga le hin sei ing ka tin na. Actress ho hi tamtah chi film ka thoang khu mi khat mi ni, mi thum. Vel thum ka khel a na ka chai hin Laigil Changsa ka sen ji khu. Tua chaina pen a nu khu nao thim khu. Ama khun na i chaipi ahin na. Hiche ama jong, ama chunga jong hun, achom ben kipa thu ka sei kit in na. Film tho a, kigong ngal, kihou chai ngal, ima jouse kichai ngal. Ahivang a, i tho ban lai a, ga kitho, kinga hai, kisuhai tabang chu, mi khat project khat chu, kikai kit tabang na. Hitabang khu hin. Tang chu, ka film industry ka hung lut la la ding a, ka struggle, ka sahna pen chu chu ahi ti.